الحمد لله الذي هدانا بعبده المختار من دعانا إليه بالإذن وقد نادانا لبيك يا من دلنا وحدانا. صلى عليك الله بارئك الذي بك يا مشافع خصنا وحبانا، وعلى آلك الأظهار معدن سرك الأسمى فهم سفن النجاة حمانا، وعلى صحابتك الكرام حماة دينك أصبحوا لولائه عنوانا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Terima kasih kepada pembawa acara majelis yang saya hormati, lagi saya sanjungi keluarga besar sahibul haul almarhum Kiai Haji Al-Alim Muhammad Sya'rani radhiyallahu anhu, kepada barisan para ulama dari golongan para habaib, para kiai, para asatidah yang saya tak dapat sebutkan namanya satu-satu, tidak mengurangkan penghormatan saya kepada mereka, kepada para pejabat-pejabat penting dan juga tokoh-tokoh masyarakat, hadirin dan hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita bersyukur kepada Allah berada dalam satu majlis memartabatkan nilai ilmu yang dengannya segala sesuatu terangkat. Kita bersyukur kepada Allah di dalam yang menghadirkan kita dalam sebuah majlis membesarkan syiar-syiar Allah Subhanahu wa taala, di mana membesarkan syiar-syiar Allah adalah bahagian daripada kemurnian ketakwaan seseorang di sisi Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam Al-Qur'anul Karim, "Wa man yu'azzim sya'airallah fa innaha min taqwal qulub." Barang siapa yang mengagungkan syiar-syiar Allah, maka ianya bahagian daripada ketakwaan di dalam hati. Diperdengarkan sebentar tadi manaqib sahibul haul yang mengingatkan kepada kita pentingnya ilmu dan kedudukan seorang berilmu di sisi Allah Subhanahu wa taala. Cukup menjadi kemuliaan kepada mereka yang berilmu dengan firman Allah Subhanahu wa taala yang dibacakan tadi, yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Allah Subhanahu wa taala mengangkat darjat orang-orang yang beriman berbandingkan yang tidak, dan daripada sekian orang beriman, orang berilmu diangkat lebih oleh Allah Subhanahu wa taala dengan beberapa darajat. Terangkatnya golongan orang-orang berilmu adalah karena ilmunya. Oleh dengan yang demikian, keberadaan ilmu kepada seseorang menjadi sebab kepada orang lain mencontohi kepada orang yang berilmu, bermulazamah dan mengambil ilmu daripada mereka. Sayyiduna Luqman Al-Hakim mengatakan kepada putranya, "Ya bunayya, jalisil ulama'a wazahimhum birukbataika, fa inna Allah yuhyil qalba binuril ilmi kama yuhyil arda biwabilis sama." Wahai anakku, duduklah kamu dengan orang-orang yang berilmu, rapatkan lutut kamu dengan lutut mereka. Sesungguhnya Allah akan menghidupkan hati seseorang dengan cahaya ilmu para ulama, seumpama Allah Subhanahu wa taala menumbuhkan tanah dengan turunnya air hujan. Demikian nasihat orang tua kepada anaknya tentang dengan siapa mereka perlu bersahabat, dengan siapa mereka perlu berkawan. Dengan demikian kita dapat memahami menghadiri majelis haul seperti ini adalah memastikan kepada diri kita dengan siapa kita berteman dan dengan siapa kita rapat. Maka al-mar'u min jalisih, seseorang itu akan mendapat bahagian daripada siapa dia duduk dengannya. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda di dalam hadis menyentuh tentang keutamaan bersahabat. Dalam sabdanya beliau bersabda, "Al-maru ala dini khalilih falyanzur ahadukum man yukhalil."
seseorang itu akan berada pada agama, pada sikap, pada perangai orang yang dia duduk dengannya. Oleh sebab itu hendaklah dia memilih dengan siapa dia bersahabat. Hadirnya kita dalam acara haul seumpama ini mempunyai signifikan yang amat penting. Ianya adalah sebuah manifestasi yang menghubungkan kita sebagai generasi sekarang dengan generasi sebelum. Ianya adalah mengandungi arti paradigma sejarah. Tanpa adanya generasi yang sebelum, maka tidak ada generasi yang akan datang. Terputusnya generasi dengan generasi sebelum akan mengakibatkan terkebelakangnya generasi yang akan datang, karena tidak muncul satu zaman dan generasi yang masa akan datang, melainkan keadaannya tidak lebih baik daripada generasi yang sebelum. Oleh sebab yang demikian, di dalam Al-Quranul Karim, Allah Subhanahu wa Ta'ala menceritakan tentang perumpamaan satu kaum yang memutuskan hubungannya dengan generasi sebelumnya. Mereka disifatkan oleh Allah dalam golongan orang-orang yang keras hatinya dan juga tergelincir dalam perbuatan fasik, sehingga mereka digolongkan dalam golongan al-fasiqin. Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman dalam Al-Quranul Karim, Alam ya'ni lilladhina amanu an takhsha'a qulubuhum li dhikrillah wa la yakunu kalladhina utul kitaba min qablu fatala 'alaihimul amadu faqasat qulubuhum wa katsirun minhum fasiqun. Bukankah sudah tiba waktunya bagi kamu untuk khusyuk ketika disebut nama Allah, ketika berzikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan tidak menjadi seperti golongan manusia, o ahlul kitab sebelum kamu, fatala alaihimul amadu, jauh jarak antara mereka dengan Nabi mereka, ditinggalkan ajaran Nabi mereka, diabaikan pegangan yang dibawa oleh Nabi mereka. Ketika mereka jauh dengan Nabi mereka dengan ditinggalkan ajarannya, faqasat qulubuhum, hati mereka menjadi keras, wa katsirun minhum fasiqun, dan mereka menjadi golongan orang-orang yang fasik. Oleh sebab yang demikian, jauhnya jarak antara kita dengan orang-orang yang mulia sebelum kita daripada kalangan ulama bukan menjadi penghalang kepada kita untuk berpegang kepada tali mereka, berpegang kepada ilmu mereka, karena warisan daripada murid-muridnya ada, warisan daripada madrasahnya ada, warisan daripada karangannya pun juga ada. Demikian yang menghubungkan kita dengan generasi sebelum daripada kalangan para ulama. Dengan begitu generasi ini mengenal pasti generasi yang sebelumnya dan terkait dengan tali yang bersambung, dengan demikian tidak terputus hubungan generasi ini dengan sebelum. Inilah salah satu daripada tujuan diadakan acara-acara haul seumpama ini, adalah menghubungkan generasi kita dengan generasi sebelum akan warisan yang telah ditinggalkan oleh mereka, dan tidak ada warisan yang lebih berharga yang patut untuk kita ambil melainkan daripada warisan ilmu. Itulah warisan para anbiya, itulah warisan para nabi. Nahnu ma'asyaral anbiya la nuwarithu dinaran wala dirhaman wa innama warathu al-ilma. Kami para nabi tidak meninggalkan warisan dinar ataupun dirham, yang kami tinggalkan adalah warisan ilmu. Demikian sabda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, faman akhadahu faqad akhadha bihadhin wafir. Orang yang mengambil daripada warisan ilmu itu telah mengambil warisan yang paling besar, yang paling banyak, yang paling sempurna, yaitu warisan ilmu yang ditinggalkan oleh junjungan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sahibul haul yang dikenali dengan ilmunya seperti mana dengan kita dengarkan sebentar tadi, perjalanannya ke Mekah untuk mencari ilmu, perhatian orang tua yang mengambil berat tentang anaknya untuk menjadi seorang yang berilmu sehingga dihantarkan ke kota Mekah Al-Mukarramah untuk mencari ilmu. Kesemuanya adalah bahagian daripada kemuliaan di dalam mencari warisan yang ditinggalkan oleh baginda Rasulullah, sehingga
sehingga tidak ada seorang alim di timur ataupun di barat, di utara ataupun di selatan, melainkan mengambil serpihan daripada ilmu yang dibawa oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Oleh sebab yang demikian, merayakan orang-orang yang berilmu pada acara-acara seumpama ini adalah bahagian daripada merayakan warisan yang ditinggalkan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Hadirin hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, kita juga menghadiri pada hari ini tentang nilai mahabbah Allah Subhanahu wa taala kepada hambanya. Innallaha idza ahabba 'abdan hubbiba ilaihi al-ma'ruf wa wujjiha ila fi'alihi. Allah itu bila mana sayang kepada seorang hamba, hamba itu akan dimudahkan, akan diilhamkan kebaikan dan dapat melakukan atau dipermudah untuk melakukan kebaikan tersebut. Sahibul haul adalah salah seorang yang didahului oleh Allah dengan kasih sayangnya, sehingga dibimbing oleh Allah Subhanahu wa taala untuk bertalaqi daripada golongan para ilmuwan dan juga para ulama serta masyayikh di dalam ataupun di luar, sehingga kembali ke bumi ini menyebarkan ilmu, dan itu adalah merupakan tanggung jawab para ulama dan juga para duat sebagai pewaris para nabi dan juga para rasul, khususnya adalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Hadirin hadirat, bila mana di dalam Al-Qur'anul Karim Allah Subhanahu wa taala menceritakan tentang golongan orang-orang yang disayang oleh Allah Subhanahu wa taala adalah orang-orang yang memiliki sifat banyak mengikuti kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullah wa yaghfir lakum dzunubakum. Katakan wahai Rasulullah Muhammad, kalau kamu betul, kalau kamu tulus, kalau kamu mengaku cinta kepada Allah Subhanahu wa taala, fattabi'uni, ikutilah aku, kata Nabi, yuhibbukumullah, Allah akan cinta kepada kamu. Kecintaan kita kepada Allah bukan bergantung, bukan menjadi penjamin Allah akan cinta kepada kita tanpa dipenuhi syaratnya. Syaratnya adalah mengikuti kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, mengikuti dalam perkataannya, mengikuti dalam pandangannya, mengikuti dalam gerak-gerik tangannya, mengikuti dalam langkah kakinya, mengikuti dalam muamalahnya sesama kita. Maka orang yang sedemikian akan tergolong daripada orang yang mengikuti Nabi, yang dengan begitu akan mendapatkan kasih sayang daripada Allah Subhanahu wa taala. Alangkah beruntungnya seseorang bila mana mendapat kasih sayang daripada Allah Subhanahu wa taala. Yang merasa dapat kasih sayang daripada Allah tidak akan merasakan kenikmatan kasih sayang daripada sesiapapun juga. Oleh sebab yang demikian, di antara doa yang diminta oleh Nabi kepada Allah, minta cinta kepada Allah Subhanahu wa taala. Dalam Sunan Al-Imam At-Tirmidzi beliau bersabda, kana min du'ai Daud alaihi salam, di antara doa Nabi Daud alaihi salam, Allahumma inni as'aluka hubbaka wa hubba man yuhibbuka wal amal alladhi yuballighuni ila hubbika waj'al hubbaka ahabba ilayya min nafsi wa min ahli wa min al-ma'il barid. Ya Allah, aku memohon kepadamu cintamu, aku memohon kepadamu cinta orang yang cinta kepadamu, dan dekatkan aku kepada amalan yang menghasilkan cinta daripadamu, dan jadikan cintaku padamu lebih aku cintai berbandingkan kepada cinta kepada diri sendiri, kepada ahli keluarga, dan juga daripada mendapatkan air yang dingin di saat kehausan yang mendalam. Demikian di antara doa Nabi sallallahu alaihi wasallam dan doa para nabi sebelum baginda Rasulullah. Di antara doa Nabi Daud meminta cinta kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang mendapatkannya adalah orang yang amat beruntung bila mana mendapatkan cinta daripada Allah Subhanahu
Subhanahu wa taala. Kata Sayyidatuna Rabi'atul Adawiyah mengatakan, walaitaka tahlu wal hayatu mariratun walaitaka tarda wal anamu ghidabu walaital ladzi baini wa bainaka amirun wa baini wa bainal alamin kharabu idza sahha minkal wuddu ya ghayatal muna wa kullu alladhi fawqa turabi turabu. Ungkapan kecintaan seorang perempuan yang mendapatkan cinta daripada Allah Subhanahu wa taala, tidak peduli orang lain cinta kepada dia, murka kepada dia, suka kepada dia, benci kepada dia, tidak pedulikan semuanya. Yang penting mendapatkan cinta daripada Allah Subhanahu wa taala, dan itulah yang menjadi punca harapan Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah mengharapkan cinta dan berlindung daripada Allah, daripada murka Allah Subhanahu wa taala. Di antara mereka orang-orang yang mendapat kemuliaan daripada Allah Subhanahu wa taala dengan cinta adalah orang yang berkhidmat kepada agama Allah, mendatangkan manfaat untuk orang lain. Ini adalah golongan orang yang mendapatkan cinta yang khusus daripada Allah Subhanahu wa taala. Terkadang seseorang mahu mendapat cinta daripada Allah dengan beramal yang saleh, dengan zikir, dengan sembahyang salat 5 waktu dan amalan-amalan yang amalannya kembali kepada dirinya sendiri. Perbuatan ini juga boleh mendapatkan cinta daripada Allah. Tetapi di situ ada cinta yang didapat oleh seseorang daripada Allah Subhanahu wa taala, yang dengannya seseorang akan dicintai juga oleh orang lain. Bukan hanya Allah Subhanahu wa taala, tapi seluruh makhluk pun juga cinta kepada orang tersebut. Di antaranya adalah orang yang senantiasa di dalam hidupnya mendatangkan manfaat untuk orang lain dan tidak mengganggu orang lain, tidak menyakiti kepada orang lain. Demikian di dalam hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa sahbihi wasallam, beliau bersabda, al khalqu kulluhum iyalullah fa ahabbuhum ila Allah anfa'uhum li'iyalih. Semua makhluk ini adalah perlu kepada Allah, dan yang paling disayang oleh Allah adalah yang mendatangkan manfaat kepada makhluk yang lain. Tengok dalam hadis ini Nabi bersabda, anfa'uhum li'iyalih, orang yang paling banyak mendatangkan manfaat untuk semua makhluk Allah Subhanahu wa taala yang perlu kepada Allah, hatta kepada binatang, hatta kepada hayawan. Bukankah di dalam Al-Qur'anul Karim Allah Subhanahu wa taala menceritakan 2 hayawan, 2 binatang yang mendatangkan kepada binatang yang lain dan satu mendatangkan kepada manusia. Diceritakan oleh Allah dan dinamakan surat itu dengan surat binatang yang mendatangkan manfaat kepada binatang yang lainnya, surat An-Naml. Surat yang dinamakan surat semut yang isinya di dalam menceritakan tentang Nabi Sulaiman, tidak diceritakan, tidak disebutkan surat itu dengan surat Sulaiman, tapi diceritakan suratnya atau dinamakan suratnya surat An-Naml. Apa yang terjadi kepada semut sehingga surat itu diberi nama surat semut atau An-Naml? Allah Subhanahu wa taala berfirman, wa husyira li Sulaiman junuduhu minal jinni wal insi wat tayri wa hum yuzaun hatta idza atawa an-namli qalat namlatun ya ayyuhan namlu udkhulu masakinakum la yahtimannakum Sulaiman wa junuduhu wa hum la yash'urun fatabassama dhahikan min qawliha. Dikumpulkan untuk Nabi Sulaiman tentara-tentara Nabi Sulaiman daripada jin, daripada manusia, dan juga daripada burung-burung. Kekuatan yang luar biasa diberikan oleh Allah kepada Nabi Sulaiman, tapi tidak bangga dengan kekuatannya, tidak bangga dengan kekuasaannya, tidak bangga dengan apa yang dimiliki, bahkan bersyukur kepada Allah. Rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta 'alayya wa 'ala walidayya. Ya Allah, agihkan kepada aku, bagikan kepada aku rasa syukur kepadamu daripada nikmat yang kau berikan kepada aku dan juga kepada orang tuaku. Wa adkhilni bi rahmatika fi ibadikas salihin. Jadikan, masukkan aku dengan rahmatmu dalam golongan orang-orang yang saleh.
Demikian sikap Nabi Sulaiman ketika mendapat kedudukan yang luar biasa daripada Allah Subhanahu wa taala. Belajar tawadhu, belajar bersyukur dengan nikmat yang diberikan oleh Allah, karena kufur kepada nikmat akan menjadi sebab diambil dan ditariknya nikmat tersebut daripada Allah. Imma diambil itu nikmat atau diambil barakah daripada nikmat sehingga dia tidak mendapatkan keberkatan daripada nikmat tersebut. Dikumpulkan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk Nabi Sulaiman tentara daripada jin, daripada manusia, daripada burung-burung. Mereka masing-masing ada bahagiannya, kelompoknya, ada ketua, ada komandannya, dan ada yang memimpin kepada masing-masing tentara yang diketuai oleh Nabi Sulaiman alaihi salam. Hatta idza ataw wadin namli, sehingga Nabi Sulaiman bersama dengan tentaranya melewati atau mendatangi lembah yang dinamakan lembah semut, wadin namli. Semut yang di situ diketuai oleh semut betina. Katanya waqalat namlatun, semut betina berkata, ya ayuhan namlu, wahai sekalian semut-semut, masuklah kamu ke rumah kamu masing-masing. La yahtimannakum Sulaiman wa junuduhu wa hum la yash'urun. Jangan sampai kamu dipijak-pijak oleh Sulaiman dan tentara-tentaranya sementara mereka tidak menyadari. Demikian kata ketua semut kepada bangsa semut. Maka semut pun semua menyelamatkan diri. Untuk apa menyelamatkan diri? Supaya tidak dipijak-pijak oleh Nabi Sulaiman sementara tidak sadar, tidak tahu, karena size-nya kecil. Siapa yang boleh nampak semut berada di hadapan kalau mereka berjalan kaki atau di atas kudanya? Maka semut pun masuk ke rumah masing-masing. Fatabassama dhahikan min qawliha. Nabi Sulaiman senyum pada waktu itu ketika mendengar semut memberikan arahan kepada semut yang lain untuk menyelamatkan kepada mereka dan bersyukur kepada Allah karena dapat memahami bahasa semut sehingga dengannya semut-semut pun terselamat. Kenapa Allah menceritakan ayat ini dalam Al-Quranul Karim? Dan kenapa pula dinamakan surat itu dengan surat semut? Ini semut menyelamatkan semut. Ini semut menasehati semut. Ini semut menjadi sebab keamanan bagi semut yang lain. Maka satu semut ini yang menjadi sebab keselamatan kepada semut yang lain diceritakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Supaya apa? Semut ini yang tidak diberi akal, fikiran, taklif seperti manusia punya semangat menyelamatkan orang lain, punya semangat mendatangkan manfaat untuk semut yang lainnya. Maka diceritakan oleh Allah supaya kita menjadi orang yang diberi akal, fikiran yang lebih kedudukannya berbandingkan dengan semut, punya semangat juga seperti semut mendatangkan manfaat untuk orang lain, bahkan untuk makhluk Allah Subhanahu wa taala. Kalau satu nasihat diceritakan oleh Allah tentang semut menasihati kepada bangsa semut, bukankah kita lebih utama untuk menasihati kepada orang lain dan mendatangkan manfaat kepada orang lain? Demikian hikmah daripada penceritaan semut di dalam Al-Quran. Bukankah Nabi kita bersabda, ad-dinu an-nasihah, agama itu adalah nasihat, kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Adapun yang kedua daripada binatang yang mendatangkan manfaat untuk orang lain adalah burung hudhud, yang juga di dalam surat An-Naml, dalam surat semut yang diceritakan oleh Allah Subhanahu wa taala tentang Nabi Sulaiman dan interaksinya dengan binatang. Wa tafaqadat tayra, Nabi Sulaiman melihat tentaranya daripada kalangan burung tidak hadir, tidak ada, yaitu burung hudhud tidak ada. Nabi Sulaiman concern, Nabi Sulaiman perhatian kepada tentaranya, kepada muridnya, kepada anak buahnya, sehingga kalau ada satu yang tidak hadir ditanya kemana dia pergi. Dan ini bahagian daripada tarbiyah, guru kepada anaknya, kepada muridnya, orang tua kepada anaknya, mesti tahu kemana anaknya pergi, dengan siapa berkawan, kenapa pulang lewat malam, apa yang dilakukan. Kalau Nabi Sulaiman perhatian kepada burung yang tidak punya unsur untuk melawan kepada sesiapapun juga, tidak punya hawa nafsu seperti manusia, diciptakan oleh Allah hanya untuk taat saja kepada Allah Subhanahu wa taala. Tapi perhatiannya Nabi Sulaiman hatta kepada yang demikian memberitahukan supaya kita berdisiplin di dalam hidup, berdisiplin dalam kinerja, dalam bekerja. Katanya, malila aral hudhud am kana minal ghaibin. Kenapa saya tidak nampak burung hudhud? yakni dalam upacara yang dihadiri oleh Nabi Sulaiman. Di situ jin ada, manusia ada, burung ada, satu burung tidak hadir absen.
Mali la aral hudhud am kana minal ghaibin. Kenapa saya tidak nampak burung hudhud? Kenapa dia gaib? La u'adzibannahu 'adzaban shadidan aw la adbahannahu aw la ya'tiyanni bisultanin mubin. Saya akan hukum dia dengan hukuman yang berat bergantung kepada kesalahan, atau saya akan sembelih dia kalau kesalahannya melayakkan untuk disembelih dimakan, dia akan disembelih. Awlayatianni bisultanin mubin, atau dia mendatangkan sebab yang kuat, sultan bukti yang kuat. Surat MC lebih kurang macam-macam. Awlayatianni bisultanin mubin. Di sini ditunjukkan sikap adilnya Nabi Sulaiman ketika ingin memberikan hukuman. Dia tidak terus memberikan satu hukum, tapi 3. Dihukum-hukum berat, atau kalau melayakkannya kepada sembelih akan disembelih, atau dia datang membawa excuse, membawa surat keuzuran. Kenapa? Diajarkan di sini bila mana menghukum seseorang, hukumlah sesuai dengan kesalahan. Seseorang yang menghukum orang lain lebih daripada kesalahannya, maka ianya adalah menghukum orang yang salah dengan salah. Seseorang datang kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Imam Ibnu Katsir meriwayatkan dalam tafsirnya, mengadu kepada Rasulullah, ya Rasulullah, saya memukul kepada hamba sahaya saya yang nakal. Bagaimana pendapatmu wahai Rasulullah? Kata baginda Rasulullah, kalau kamu menghukum kepada dia dan hukuman kamu kurang daripada kesalahannya, maka kamu berbuat ihsan kepada dia. Kalau hukuman kamu lebih daripada kesalahannya, maka kesalahannya sudah terbalas dengan hukuman kamu, selebihnya kamu akan dipertanggungjawabkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dia mengatakan, ya Rasulullah, aku tidak mampu dan tidak sanggup berhadapan dengan Allah dengan apa yang telah aku hukumkan kepadanya. Bila mana lebih, aku bebaskan dia di jalan Allah Subhanahu wa taala. Hamba sahaya yang nakal tadi dibebaskan. Apa sebabnya? Takut menghukum lebih daripada kesalahan yang dilakukan oleh hamba sahaya tersebut. Oleh sebab itu Nabi Sulaiman memberikan kategori hukuman. Emma diadab dengan adab yang pedih, yang dahsyat, atau disembelih, atau dia mendatangkan surat atau mendatangkan bukti yang meyakinkan. Datang burung. Famakatha ghaira ba'id. Tak lama datang burung hudhud. Jumpa dengan Nabi Sulaiman. Katanya, ahattu ma lam tuhid bih wa ji'tuka min saba'in binaba'in yaqin. Saya datang, kata burung hudhud mengatakan, diplomasinya burung hudhud, tengok ya. Dia mengatakan, saya ada informasi yang kamu tak tahu. Dia mengatakan kepada siapa? Kepada Nabiullah Sulaiman alaihissalam. Saya ada informasi yang kamu tidak tahu. Yakni menarik perhatiannya Nabi Sulaiman sebelum marah, sebelum menghukum, sebelum mempersoal kenapa tidak hadir, maka dia mengatakan dengan kata-kata yang menarik dan meredakan kemarahan Nabi Sulaiman. Nabi Sulaiman tegas. Terhadap askar-askarnya tegas. Tetapi ketika askar Nabi Sulaiman kecil, hudhud namanya, dia mengatakan, saya ada info yang kamu tidak tahu. Menarik perhatian Nabi Sulaiman kata-kata burung hudhud. Kemudian tak cukup daripada dia mengatakan, saya ada info yang kamu tak tahu, dan disampaikan, waji'tuka min saba'in binaba'in yaqin. Saya datang daripada negeri Sabak dengan berita yang meyakinkan. Sabak di Yaman, Nabi Sulaiman di Palestina. Agaknya dengan pesawat apa burung hudhud terbang daripada Sabak menuju Palestina? Agaknya dengan tiket apa dia naik? Wallahi bukan naik kapal terbang dan bukan guna tiket bisnis kelas atau yang seumpamanya. Dia menaiki dengan pesawat tawakal kepada Allah Subhanahu wa taala. Dia menaiki pesawat hurgah, perasaan di dalam hati burung hudhud itu tak boleh. Macam mana ada orang sembah selain Allah? Macam mana hak Tuhan ini diabaikan? Macam mana hak Allah tidak diberikan? Sehingga ada satu golongan di satu negeri menyembah kepada matahari. Sementara yang menciptakan matahari Allah, yang menciptakan bulan Allah, yang menciptakan semua makhluk Allah. Bagaimana menyembah kepada makhluk, tidak menyembah kepada Al-Khaliq Subhanahu wa ta'ala?
Saya datang daripada negeri Sabak dengan berita yang meyakinkan. Baru diceritakan oleh burung hudhud. Di situ ada satu negeri yang dipimpin oleh seorang perempuan menyembah kepada matahari, menyembah kepada selain Allah Subhanahu wa taala. Diceritakan oleh burung hudhud. Nabi Sulaiman dapat informasi, tetapi Nabi Sulaiman tidak mudah untuk menelan segala info tanpa memastikan info itu betul atau tidak. Tidak hanya mendengar informasi yang dihantar, walaupun burung hudhud ini tak punya sebab untuk nak berdusta, tak terfikir ataupun tak ada nalurinya tak boleh berdusta. Akan tetapi supaya kita belajar dengan sikap Nabi Sulaiman kepada makhluk yang memang tak boleh berdusta, ketika mendapat berita untuk tidak mudah menelan berita dengan tanpa memastikan berita itu betul atau tidak. Bukankah Nabi bersabda, "Kafa bil mar'i kadiban an yuhadditha bi kulli ma yasma'." Cukuplah seorang itu berdusta kalau dia berbicara apa saja info yang dia dengar daripada telinganya sebelum dipastikan. Di zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam turun firman Allah kepada baginda Rasulullah, "In ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu." Dalam bacaan yang lain, "Fatathabbatu." Bila mana datang kepada kamu seorang fasik mendatangkan berita, tabayyanu, perlu tabayyun, memperjelas. Dalam bacaan yang lain, fatathabbatu, pastikan dalil buktinya itu betul atau tidak. Supaya kita tidak menjadi orang yang mudah termakan dengan informasi yang kita tidak tahu melalui WhatsApp kita, melalui Facebook kita. Ayat ini turun kepada Nabi SAW ketika baginda Rasulullah didatangi oleh seorang daripada satu negeri yang jauh daripada kota Madinah memeluk kepada agama Islam. Lalu mereka bertanya kepada Nabi, "Ya Rasulullah, kami ini daripada negeri yang jauh dan tidak sering berjumpa dengan engkau, apa yang patut kami lakukan di negeri kami dengan bekalan yang kau ajarkan kepada kami, walaupun kami jauh kami boleh laksanakan ajaran Islam ini." Maka diberikan oleh Nabi SAW beberapa ajaran, di antaranya salat, puasa, dan di antaranya juga adalah mengeluarkan zakat. Kata Nabi, "Tahun hadapan saya hantarkan kepada kamu seseorang untuk mengambil harta zakat daripada kamu, yakni orang yang kaya, dan diagihkan kepada orang yang susah." Mereka pun mengiyakan. Setahun berlalu, datang satu utusan daripada Nabi dihantar oleh Nabi. Orang ini ada masalah di dalam hatinya. Di perjalanan dia kembali lagi ke Madinah. Sebelum sampai ke negeri orang yang dia seharusnya mengambil zakat daripada mereka, kembali ke Madinah, lapor kepada Rasulullah, "Ya Rasulullah, penduduk negeri itu akan bunuh kepada saya." Nabi marah. Kenapa ingin membunuh dutanya Rasulullah SAW? Maka Nabi persiapkan tentara untuk memerangi kepada orang yang ingin membunuh kepada dutanya Rasulullah. Maka tentara ketika dipersiapkan berjalan menuju ke negeri tersebut, orang-orang yang ada di negeri itu menunggu-nunggu. Nabi katanya mau menghantar orang untuk ambil zakat, kita pun tak datang. Tak mungkin Nabi akan ingkar janji, mesti ada sesuatu. Maka keluarlah ketua daripada mereka di negeri tersebut, pergi ke Madinah untuk berjumpa dengan Nabi. Mana orang yang mau dihantar? Bertemu di tengah-tengah jalan, ini tentara berjalan, ini utusan daripada negeri itu bertemu. Katanya, "Kamu mau kemana?" Katanya, "Aku akan pergi ke negeri kamu untuk menghukum kepada kamu semua." "Kenapa Anda menghukum kepada kami?" "Karena kamu ingin membunuh utusan Rasulullah." Kata orang itu, "Saya tak jumpa pun dengan dia." Sampai kepada Nabi, dipanggil orang itu, baru dia menceritakan kalau dia dusta di dalam berita yang disampaikan kepada Nabi. Turun firman Allah, "Ya ayyuhalladzina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu." Nabi Sulaiman berhadapan dengan burung hudhud tadi ketika mendapatkan kabar. Kata Nabi Sulaiman, "Sanandur, saya mesti lihat dulu berita ini, asadaqta, adakah kamu benar, am kuntum minal kadhibin, atau kamu dusta. Idhab bi kitabi hadza, bawa ini surat saya." Burung hudhud terbang lagi dengan pesawat tawakal daripada Palestina menuju ke Sabak di Yaman, membawa surat yang diperintahkan oleh Nabi Sulaiman. Ya, saya katakan dengan bekal tawakal, karena hanya punya sayap dan menunggu rezeki di perjalanan yang dia boleh singgah untuk makan, menambahkan energi, semata-mata ingin membawa suratnya Nabi Sulaiman alaihissalam. Apa agaknya yang diinginkan oleh burung hudhud?
Nak menginginkan harta, tak ada gunanya harta bagi burung hudhud. Nak menginginkan rezeki, dia boleh jumpa di tepi jalan pun boleh makan juga. Dia punya tugasan amanah daripada Allah untuk mengajak semua makhluk menyembah kepada Allah. Itu saja yang menjadi kerisauan burung hudhud. Terbang balik daripada Palestina menuju ke Sabah. Sampai di Sabah, mencampakkan atau melemparkan surat itu. Pesanan Nabi Sulaiman kepada burung hudhud, lempar itu surat dan tunggu. Yakni suruh nunggu ketika mereka di Sabah menerima surat Nabi Sulaiman dan berdiskusi antara mereka, apa keputusan mereka bagi tahu kepada aku. Burung hudhud pun jadi duta, jadi pendakwah. Duduk burung hudhud di lubang situ di parlemennya Ratu Balqis. Mereka Ratu Balqis pun berbincang. Katanya, aku mendapatkan surat innahu min Sulaiman wa innahu bismillahirrahmanirrahim. Dibaca suratnya oleh Ratu Balqis, berdiskusi dengan dengan menteri-menterinya. Lalu masing-masing memberikan pendapat kepada Ratu Balqis. Pendapatnya masing-masing berakhir dengan keputusan. Coba kita lihat orang ini, betulkah dengan risalah dia seorang nabi atau dia hanya menginginkan tahta dan kedudukan? Macam mana nak membuktikan dia nabi atau orang yang menginginkan tahta? Coba kita hantarkan hadiah. Boleh termakan dengan hadiah atau tidak? Rashwah. Burung hudhud selesai mendengarkan informasi, terbang balik pergi ke mana? Pergi ke Palestina. Disampaikan kepada Nabi Sulaiman. Baru di situ Nabi Sulaiman mengatakan, dia nak menyogok kepada aku sementara apa yang Allah berikan kepada aku lebih baik daripada apa yang mereka dapat. Barulah cerita itu diceritakan tentang Ifrit yang mengatakan, saya boleh mendatangkan singgasana Ratu Balqis sebelum kamu sempat berdiri daripada jam kerja kamu, atau sebelum kamu berdiri daripada tempat duduk kamu. Dan seorang anak murid Nabi Sulaiman yang punya ilmu, saya boleh mendatangkannya sebelum satu kedipan mata. Falamma ra'ahu mustaqran indahu qala hadza min fadli rabbi liyabluwani. Ini adalah anugerah Tuhan saya untuk menguji kepada saya bersyukur atau saya kufur dengan nikmat Allah Subhanahu wa taala. Hadirin hadirat, saya ceritakan dua binatang ini dalam majlis umpama ini supaya kita tahu bagaimana harga kemuliaan orang atau kemuliaan perbuatan mendatangkan manfaat kepada orang lain dan menyelamatkan orang lain, mengelak daripada mudarat menimpa kepada orang lain, supaya kita tahu bagaimana ulama seperti Sahibul Haul yang dengan waktunya, tenaganya, hatta dalam masa sakitnya pun juga masih mengajar. Apa tujuannya kalau bukan ingin memberikan manfaat kepada orang lain? Kalau makhluk binatang diceritakan oleh Allah, kenapa manusia seperti Sahibul Haul kita tidak meraihkan pada hari ini? Dan juga para ulama-ulama yang lain yang banyak berjasa kepada agama, kemuliaan mereka telah dimuliakan oleh Allah sebelum mana-mana kita manusia memuliakannya. Am hasibal ladzina ijtarahus sayyi'at an naj'alahum kal ladzina amanu wa 'amilus shalihat sawa'un mahyahum wa mamatuhum sa'a ma yahkumun. Allah berfirman dalam Al-Quranul Karim, adakah kamu menyangka orang-orang yang berbuat maksiat untuk disamakan oleh kami, yakni oleh Allah, kedudukannya dengan orang-orang beriman dan berbuat taat, baik dalam hidup dan matinya mereka? Adakah sama orang bermaksiat dan orang yang beriman dan beramal saleh? Adakah sama dalam masa hidupnya dan setelah matinya? Kata Allah, sama yahkumun. Sungguh keliru dan buruk penilaian seseorang bila mana menyamakan orang sudah mati sama semua mati. Tidak sama. Bergantung kepada orang yang mati itu apa nilainya di sisi Allah Subhanahu wa taala. Oleh sebab yang demikian Allah Subhanahu wa taala menafikan kesamarataan seseorang yang berkhidmat di masa hidupnya kepada agama Allah dan seorang bermaksiat kepada Allah wal iyad billah. Hadirin hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Dengan demikian kita dapat memahami bahwasanya menghadiri acara seumpama ini adalah untuk memastikan bagaimana hubungan kita dengan orang-orang yang berkhidmat dengan agama Allah Subhanahu wa taala, untuk kita belajar daripada mereka, mengambil inspirasi daripada mereka. Yang kita dengarkan sebentar tadi daripada manaqib yang dibacakan untuk Sahibul Haul adalah bagaimana perhatian orang tua kepada anaknya sehingga memastikan anaknya itu belajar, berpisah daripada orang tuanya. Ayahnya selalu bekerja dan berniaga, jarang ketemu dengan anaknya. Sahibul Haul Kiai Haji Al-Alim Muhammad Asy-Sya'rani hidup dengan siapa beliau? Dengan ibunya.
Sampai umur 14 tahun barulah dipisah untuk belajar ke Mekah Al-Mukarramah. Di sini kita supaya mengambil belajar adalah bagaimana anak terdidik itu kecenderungannya kepada ilmu bermula daripada rumah. Supaya kita sebagai orang tua, sebagai ayah ataupun sebagai ibu memastikan anak kita itu di masa depan mau jadi apa. Ini adalah bahagian daripada hak anak terhadap orang tuanya. Bukankah di dalam Al-Quranul Karim Allah juga menceritakan tentang silibus, kurikulum pendidikan di dalam rumah. Ya, ada kurikulumnya. Bukan hanya sekolah punya kurikulum, bukan hanya madrasah punya kurikulum, bukan hanya universitas punya kurikulum, tapi di rumah juga ada kurikulum. Kalau kebiasaannya kurikulum di madrasah dan juga sekolah ataupun juga di universitas ataupun di college yang mengatur dan menyusun itu adalah manusia, kurikulum di dalam rumah yang mengatur adalah Allah dan juga Rasulnya secara langsung. Ya, memang kurikulum diambil daripada beberapa kaidah yang ada dalam syarak, tapi di dalam rumah Allah Subhanahu wa taala menyebutkan, Nabi sallallahu alaihi wasallam juga menyebutkan. Adapun di dalam Al-Qur'anul Karim Allah Subhanahu wa taala menyebutkan tentang kurikulum dalam rumah adalah surat Luqman. Bukankah isinya dalam pendidikan pendidikan terhadap anak? Dan diberi nama Luqman dengan Al-Hakim yang bijaksana. Walaqad ataina Luqman al-hikmata an yashkur lillah. Kami beri kepada Luqman al-hikmah supaya bersyukur kepada Allah. Apakah hikmah yang ditunjukkan dan ditampakkan oleh Allah dalam Quran? Banyak hikmahnya Nabi Sulaiman dengan Sayyidina Luqman dalam kata-katanya. Tapi yang diceritakan oleh Allah dalam Quran apa? Pendidikan terhadap anak. Tarbiyah kepada anak. Ya bunayya aqimus shalah. Wahai anakku, dirikan sembahyang. Di antaranya wasbir ala ma asabak, sabarlah apa saja musibah yang menimpa kepada kamu. Ditanamkan iman, ditanamkan supaya mesra hubungannya dengan Allah dengan sembahyang. Ya bunayya innaha in takum mithqala habatin min khardal fatakun fi sakhratin aw fis samawati aw fil ardi ya'ti biha Allah. Wahai anakku, apa saja yang kamu buat daripada perbuatan yang kamu sembunyikan, apa saja perbuatan di langit, di bumi, di dalam batu pun juga, apa saja perbuatan sekecil apapun juga, ya'ti bihallah, akan didatangkan perbuatan itu oleh Allah Subhanahu wa taala. Ditanamkan rasa takut kepada Allah Subhanahu wa taala daripada kecilnya, dididik di dalam rumah supaya punya rasa taqwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadilah Sayyidina Luqman diberi gelaran Al-Hakim oleh Allah Subhanahu wa taala karena mencipta kurikulum di dalam rumah tangga. Adapun hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, beliau bersabda tentang silibus kurikulum dalam rumah. Alimu auladakum thalatha khisal. Ajarkan kepada anak kamu 3 perkara. Hubbun nabiyyikum, cinta nabi kamu. Hubbi ahli baitihi, cinta keluarga nabi kamu. Wa tilawatul Quran, dan membaca Al-Qur'anul Karim. Hadirin dan hadirat yang dirahmati oleh Allah, inilah beberapa faedah yang perlu kita ambil daripada acara menghadiri haul seumpama ini, mengambil inspirasi untuk kita menjadi orang yang berilmu dan beramalkan dengan ilmu. Ditampakkan ilmu itu dengan amal. Tanpa amal ilmu tiada manfaat. Kata Abu Yazid Al-Bustami mengatakan di dalam nasihatnya, mengatakan, wahai sekalian anak-anakku, kalau kamu melihat kepada seseorang berjalan di atas udara, yakni terbang di udara tanpa adanya alat dia tak jatuh, ataupun berjalan di atas air lautan, berjalan di atas laut tidak tenggelam, maka jangan kamu percaya dulu kepada kekeramatannya dia. Kekeramatan tidak bisa dilihat secara zahir. Jangan kamu jangan kamu percaya dahulu sebelum kamu timbang perbuatan orang itu dengan Al-Quran dan juga sunnah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Al-Junaid bin Muhammad, salah seorang terkemuka dalam tasawuf, mengatakan ilmu kami ini, ilmu tasawuf, sayapnya 2, Al-Quran dan juga hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Ini adalah merupakan seorang alim yang amil bila mana perbuatannya berlandaskan
diselaraskan dengan syariat yang diajar oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wa kullu man bighairi ilmin ya'malu a'maluhu mardudatun la tuqbalu. Demikian kata sahibul zibat yang mengatakan tentang pentingnya amal berdasarkan dengan ilmu. Kata Imam Abu Hanifah, imam pertama dalam mazhab Ahlussunnah wal Jamaah, dia mengatakan kalau orang alim tidak keramat, maka tidak ada orang keramat di atas muka bumi ini, karena nilai kemuliaan seseorang di sisi Allah adalah bila mana berilmu dan mengamalkan dengan ilmu dengan sebenar-benarnya. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala menjadikan majelis kita ini majelis mengangkat syiar ilmu, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala menjadikan kita kaya dengan ilmu dan dapat mengimplementasikan ilmu tadi dengan amal. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan bimbingan kepada kita sebagai seorang yang memiliki tanggung jawab kepada diri sendiri dan keluarga, dapat melaksanakan ilmu yang kita dapat pada diri sendiri dan juga ahli keluarga kita, menjadi seorang yang mendatangkan manfaat untuk diri sendiri dan mendatangkan manfaat untuk orang lain, menjadi orang yang tidak memudaratkan kepada diri sendiri dan tidak memudaratkan kepada orang lain, insyaallah. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala menjadikan kita golongan orang-orang yang suka kepada para ulama, mengambil ilmu daripada mereka, mengambil petunjuk daripada mereka, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala mengabulkan majelis kita pada hari ini, insyaallah. Diampunkan dosa kita, diangkat derajat kita, diberi rahmat oleh Allah Subhanahu wa taala, disebut nama kita oleh Allah dengan ridha dan pandangan daripada Allah Subhanahu wa taala, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala mengangkat derajat para ulama, para habaib, para asatidzah, para kiai yang hadir pada pagi hari ini, diangkat derajat mereka oleh Allah, dikayakan mereka dengan ilmu, dijadikan oleh Allah mafatih lil khair maghalig lil syarr, insyaallah. Dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala membimbing kepada mereka yang bertugas daripada mereka para pejabat, diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala hidayah untuk menjalankan tugas amanah sebagaimana diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala mengangkat darjah sahibul haul Kiai Haji Al-Alim Muhammad Asy-Sya'rani, ditingkatkan darjahnya oleh Allah bersama dengan para ilmiyin, insyaallah. Diberikan kita manfaat dan barakah dengan hadirnya kita akan haul beliau, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala mengumpulkan kita bersama dengan orang-orang yang saleh seperti beliau, insyaallah. Dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan penghargaan dan juga memberikan ganjaran dan juga pahala yang besar kepada keluarga besar sahibul haul, daripada keturunannya, daripada murid-muridnya, dan juga mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberkati kepada keluarga sahibul haul dengan hidayah, dengan inayah, dengan perhatian daripada Allah Subhanahu wa taala, sehingga mereka termasuk daripada golongan furu' yang ikut kepada al-usul, sehingga al-furu' yalhaq bil asl, insyaallah. Dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberkati guru-guru yang berkhidmat di madrasah Darussalam yang menjadi tanaman kepada sahibul haul, dijadikan mereka golongan para ulama al-alimin wal amilin wad da'ina ila Allah Subhanahu wa taala, insyaallah. Dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memenuhi segala hajat kita, diberikan oleh Allah sehat wa afiat, diberikan keamanan, ketentraman, insyaallah, di Martapura khususnya dan Indonesia secara amnya, insyaallah. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.